Pareciera ser que el bruxismo sigue siendo un tema entre apasionante, interesante y que llama la atención porque nos piden hablar del mismo. ¿Por qué? Ya hemos pasado pandemia, mayoritariamente la parte cruda, la parte más fea, y sin embargo seguimos bruxando. Bueno, lo que pasa es que el bruxismo obedece a otros patrones y sigue estando presente. Y el problema del dolor de cabeza, la sensibilidad, el dolor a este nivel acá, es producto del bruxismo. Es una patología, o más bien denominada por la Organización Mundial de la Salud como un trastorno del sueño. Pregunten porque realmente es muy fea la sensación.